Ten odcinek to będzie kompilacja po prostu moich załamań umysłowych. Jak ja to zobaczyłem, to ja się popłakałem. Bo jak my nas... Wow. Czekajcie, dajcie mi sobie... Jak ja to zobaczyłem, Jak to jest zrobione? to ja to widziałem. Wow. Ja cię też bardzo. Ja cię też. Naprawdę. Jak ja to zobaczyłem, to ja się popłakałem. Normalnie łza leciała, ja po prostu zemdlałem. Mamy psa znajomego, podchodzimy do niego i tak mnie to dotknęło. To było coś strasznego. Jak ja to zobaczyłem, to ja się popłakałem. Normalnie łza leciała, ja po prostu zemdlałem. Mamy psa znajomego, podchodzimy do niego i tak mnie to dotknęło. To było coś strasznego. Jak ja to zobaczyłem, to ja się popłakałem. Tak się popłakałem, kurwa. Jak nigdy, naprawdę. Ja No trudno, kojarzę, kurwa, żeby nie. Przypomnę ten widok. To co się wydarzyło, nie wiem kompletnie dlaczego, nie wiem co się tam stało. Strasznie to wyglądało, serducho napiętało. Dzwonimy do znajomego i wchodzimy do niego. Patrzymy, ucięte mięso. To co się wydarzyło, nie wiem kompletnie dlaczego, nie wiem co się tam stało. Strasznie Pojebane. serducho napiętało. Dzwonimy do znajomego i wchodzimy do niego. Patrzymy, ucięte mięso. To było straszne. Dobra, mordy. Trzymajcie się. Nie, patrz. Nie,